40 bosór buzái faribá muúntun. Duniyar doroza doroza, kuçe kuçe, fura duniyait. Ek hoda, ki aibó? Rilif aibó de. Gulamiyotor rilif aibó de. Yuhud nasarar sodka hosara iín hái hái kemor mazé feṭani faribá de. Goddona dhoóñr gorí faribá de. Zobin faibar nái. Zobinolla tíya foribó. Zendilla Kuran ar hádis duniyar tarikor mazé honó duniyai lou sára, hundiya sára azad óiye de nái. Amerikar só dóri ore. Amerikar só dóri duniyar mazé zeduggún dec, lou de hundiya sára, nizoré nize, nizor koumoré nize ador muhábbot gorá sára, ettehad ettefak ówa sára azad óiye de nái. Ruáingga koum. Ite itare theliba, ite itare theliba. Goribo de hone, gorot de hone. Ar Bangladecor mazé gunne gason asé. Há? Bangladec sói gorot de. Iín party buli hoiyóre Ruáingga hanot loiyóre duñrot táke. Iín Bangladecor hoddúr nega asón. Bangladecor border guard iín. Bangladecor mazé ziín party hoór ítarar border guard de nega asón, tá Bangladec sói gorot de. Iínoré party hoiyóre Ruáingga koume matár uore loiyóre ikkattú ikká añçar dóijje. Keén óiye de to onno fodde náki buzí no farodde. Hotá hoilé to bicí doro ai zagói. Ki goittám? Nizoré nize toiyar ó. Nizoré nize toiyar ówa sára Kuran ar hádis duniyar tarik loiyóre honikka faiyé de endilla nái. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Tuñí zettót tíaiba estekamor sáñte Allar nosrot de modot tuáñlla wajib, foroz, tuáñre gorí dibo. De hoódde no, kessú manúic tíaiyé de iínor hálot. Kessú manúic Arkanor zobine hók de raitolla tíaiyé de, Ruáinggar koumor bútottu hottáran manúic iín, 50 lak koumottún 10 házare iín kefaya óibo né? 20, 60 lak koumor ham, hoór mazé 2 lak lamane foitto né? Ar iínoré bebosta koumottú gorí diya no foitto né? Koumor bizinismen, koumor alem ulama, koumor ektivist, zar boitta te saibo óibe de bumbuar. Óra ki gorér? Un hone gorí der? Zar boitta te saiyedde bumbuar, kiyé gala buaiyé, kiyé fiini buaiyé, kiyé sai buaiyé, ze ze tarar loi fare. Buijjó né? Un gor hone gorér? Welfiyaror namor uore, saiyedde buñodde gala, madarasar namor uore, hoto dhoilla giya cokol banaiyó, Allaye no dekér niki? ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Iín Allaye tamam tor cizor uore kader diba Allah, إن الله بكل شيء عليم. Tamam ciz zane, kader kudur. Iín ótolla añárar uore, añárar zehénor mazé, añárar tamam Ruáingga koumor kolbi faisalar uore Allaye ham gorédde. Ar tuáñra añáre endilla cóñce azadi no dibo. Azad hoóde zobinor hók edde rait, azad hoóde iín ainné de koume keéngorí soó. Endilla endilla koum yar bútore ainné de asé. Afganistanor koume keéngorí ainné soó. Ítara hon mehénot hon juhud gorí ainné soó. Endilla bicí bicí koum asé. Nizor azadi akolliyote aksoriyotottú loiyé de. Tuñí añí ende ene shortcut Bangladec aái mottor ene bar haní loi, ore guli no maren bar haní loi Bangladec aái mottor azadi loita. Azadi dito Allar hókum endilla no, Allar kirdar, Allar faál endilla no, Allah endilla ham gorí no de. Tuáñr azadir ekkán ze mehénnot juhud asé, azadir ze kurbani asé, azadir ze, tuáñrtu mehénnot Allar wahadaniyot biccác ore, nobir uore, hádisor uore ze biccác ore ham gorá asé, iín tamam tor kurbani gorí bade tuáñre azad gorí dibo de. Noóile aijja 20, 80 bosóre azad ká noór. Azadir ham nogorí de azad noódde. Azadir óde ham yían goittám buli azad óito. Yá ham ekká gorí, ekká gorí samanno gorí sóiyi gorí gorór ar yát lot fon né. Tóile beggún zodi modúfuke beradi ziman gorí zodi ítarare mehénnot juhud théli dita, azadi fúzittu tuáñrattu 2 bosór táa no foitto. Yá 8 bosór fura giyé de, muúntu 2 bosór táa no foitto, ar 2 bosóror mazé aiyé faitta. Yá yó hoilam, ó tuáñra Ruáingga koum, añáráre honé duniyaiye, honé dece endilla azad diyé de nái, gorí de diyé nái. Añárar gún tíaile añára azad óiyum de. Erá aiyóre welfare or ham edde, yaba tablet edde, mosóit madaras, iskul, iín loi ze lou labor mazé fori giyói tuáñra. Feçor mazé longi sílaiyóre dabol gorí diya forman óiye, háiyore feça aigiyé goi de añárar koumottún, añárattún. Ín gairot goró goi. Kiyólla Rakhine terrorist Moge maijjé hoiyóre duniyare cékuwa goró. Cékuwa bedún gela. Ín bekar cékuwa. Honó duniyai honíkkare kessú gorí no de. Folostinor mazé lak lak manúic mari feledde. Sugorore tamam duniyar muntu. Hó ki goródde. Ín honíkka goijjé de nái, goríbo de nái. Ín loibo de bana fúnibo de. Kissá kaháni goríbo de. Kessú goríbo de no, tarár ham tará salu rakíbo de. Tuáñr ham tuáñttún zobinor lama sára ere honódin ói no fare. Azaz keéngorí faiba? Assalamu alaikum. Azazir mamelate beggín loi félaiye itará. Há? No dehón itará báiye báiye hoijja dedde. Há? Te keéngorí loita tuñí azazi? Itará hoór añára modot gorír, añára bálai gorír. Há? Koumor cúk cánti sair. Lasot mazé tará tará maa boinoré galali gorér. Há? Ín na azazi? Jañça furun. Jañça furun, jañça furun. Akcó Bazaror mazé mitin gorílo, sairgwá fañsswá president tulilo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Azad toi na hoito ki nam buli hoó, Rohingyare de asé Arkanor mazé ehón cúk cánti gorí bosobas goráibolla duniyaittú modot wagera magilo. Toi Arkan azad no óito buli edún ín goittó né. Toi añára Saudi Arobot táki hísabe Saudi Arobor mazé uggwá ambassador tembassador de feçá no hono hobo, añára kessú passport tasport loiyóre Arkanor zobine udu zaitai faribán, ekka saitai faribán. Acá ummid gorí boi roi diri bái aine, kiyá gorór? Toi ítara zodi Arkan azad gorí faijje zodi president tesident tuille de tarare ekka request tiquest gorí hoito óiyore, añárar uggwá ambassador de feçaito hoó ekkana, passport tasport ki dibo no dibo, hín tin loiyore ekkana añára decót zai fari né, sai, sai, decánore sai fari né, sai na. E ratanai de decór mazé kuñri kurai bak der, decór mazé ar ki gorí, goríbar hono kessú nai. Toi ekkana gorí decór uzu zaibolla Allah zodi loi za buli hoile ummid gorí táikki ya. Toi Saudi Arobor mazé zodi ekkán embassy tembasy kúle dóile, añára de asé kessú passport wagaira, illa ot passport, mot passport hoó de uwá, intin tin loiyóre óile ekka decót zai fari né, sai, saibolla arzu lagir. Buijjó né? Toi bái, aine ekkana gorí, suwaris tuwaris goríba deri añáralla buli.